Wrócił żołnierz na wiosnę z wojennej wyprawy, ale bardzo niemrawy i bardzo koślawy. Kula go tak schłostała po nogach i bokach, że nie mógł iść inaczej, jak tylko w poskokach. Stał się smutku wesołkiem, skoczkiem swej niedoli. Śmieszył ludzi tym bólem, co tak skacząc boli. Śmieszył skargi chołupcem i żalu wyrwasem i smutnego cierpienia nagłym wywijasem. Zwlókł się do swej chałupy. Idź precz popod płoty, niepotrzebny nam skoczek w polu do roboty. Pobiegł do swego kuma, co w kościele dzwonił, lecz ten nie chciał go poznać i kijem pogonił. Podreptał do kochanki, a ta się zaśmiała ramionami, biodrami, wszystką mocą ciała. Z takim w łożu drygałą mam tańczyć do śmierci? Ciała ledwo ćwierć miary, a skoków trzy ćwierci. Ani myślę ci dotrwać w takim niedopląsie, ani myślę wargami sypiać na twym wąsie. Zanadtoś mi wyskoczył do nieba na przełaj. Idźże sobie gdziekolwiek i nie klnij, i nie łaj. Więc poszedł do figury, co stała przy drodze. Chryste na wskroś sosnowy, a zamyśl się srodze. Nie wiem, czyja cię ręka ciosała wyśmiewna, lecz to wiem, że skąpiła urody i drewna. Masz kalekie kolana i kalekie nogi. Pewno skaczesz, miast chodzić, unikając drogi. Taki z ciebie chudzina, takie nic z obłoków, że mi będziesz dobranym towarzyszem skoków. Chrystus, słysząc te słowa, zsunął się na ziemię. Ów, co Boga wyciosał, bity bywał w ciebie. Obie ręce miał lewe, obie nogi prawe, sosnowymi stopami podziurawił trawę. Marna ze mnie sośnina, lecz piechur niemarny. Przejdę wieczność piechtami, chociażem niezdarny. Pójdziemy nierozłącznie, bo wspólna nam droga. Będzie nieco człowieka, będzie nieco Boga. Podzielimy się męką, podzielnać jest męka. Wszak ta sama nas ludzka skoślawiła ręka. Tobie trocha śmieszności, mnie śmieszności trocha. Kto się pierwszy zaśmieje, ten pierwszy pokocha. Ty podeprzesz mnie ciałem, ja ciebie sośniną. A co ma się nam zdarzyć, niech się zdarzy ino. I wzięli się za ręce i poszli niezwłocznie, wadząc nogą o nogę śmiesznie i poskocznie. I szli godzin wieczystych nie wiadomo ile, gdzież bo owe zegary, co wybrzmią te chwile. Mijały dnie i noce, którym mijać chce się, i mijało bez pole, bez krzewie, bez lesie. I nastała wichura, i ciemność bez końca, i straszna nieobecność wszelakiego słońca. Kto tam z nocy na północ w burze i zawieje, tak bardzo człowieczeje i tak bożyścieje? To dwa Boże kulawce, dwa drzewne cudaki, kuleją byle jako w świat, nie byle jaki. Jeden idzie w weselu, drugi w bezżałobie, a obydwaj nawzajem zakochani w sobie. Kulał Bóg, kulał człowiek, a żaden za mało. Nikt się nigdy nie dowie, co w nich tak kulało. Skakali jako trzeba,
i jako nie trzeba, aż wreszcie doskoczyli do samego nieba.